Hola, somos Tecnofrío. Estamos ubicados en Mocopulli 718. Somos un servicio técnico dedicado a la reparación de electrodomésticos y ventas de repuestos. Cuando un artefacto ha cumplido su vida útil, nuestro compromiso es reciclar, separando el plástico, metal y componentes electrónicos, los que son llevados a los puntos de reciclaje que hay en la comuna, y así ayudar al medio ambiente en que vivimos.